खुलुमखाजा तनो तिनदं निबसकांगो कक थाइसा थाइनि साना बागै हायका abongkha ang Hambai Yapharkha muchungo kok borok press club ni jota adongno tai kowaiphang amchai ni Luku rokno tamni himanle thamai salo chini tipra hao belakhe koton jingjal klaima bai flood ni bagai kabongma borok ni kabongma Luku rok ni nukhung kamakha langma kamakha amo haikeno kowaiphang amchai ni khoroksa takhuk Birmani Tripura ni khoroksa takhuk ni mangkuthi tabubo naitok lai tongkho tabubo ha tolawo kalai jak ni nei khurlai tongkho ha ke o ha khurlai naitok thane borok chubanai rokong kha kom borok press club ni adongsong tai kowaiphang amchai ni Luku rok ke omo haikeno khoroksa ni chuba mungo yaprisheoi bachaoi tongma nugoi belai khakchang kha ke abon bagai borokno belai hambai omo haikeno chubai tongde khoroksa ni gano tongde hambai khulumka ani mung Swarghasri Debborma shikang puilano paiplaya Hambai Yapharkha muchungo Karbook press club ni joto adong tai kowaiphang amchai ni Luku rokno hapop jagi langma chojanai takuk okra Birmani Tripura ni mangkuthi norutuk thani norok ni je chaitokmu norok ni je phansotoni bachamu abono belaikhano hambai tai ani khulmung ang norok jotono yapharo o Birmani jora o takuk okra ni nukhungi ni borok rok ni gana thangi norok ni bachamano borok ni bagi chaitokmungno khulmung yapharo tai belakhe hambai norok jotono paiklaya khulum